Orthophone Records, Tamburucinin peş tarafından. Kaba kemençe ile Hüseyin-i Taksim. Thank you.